Ag casadh lena gcomharsain Liatroim. Tá an báisteach ag titim anso ach buíochas mór le Dia ní bheidh tionchar rómhór ag an ghaoth air anso mar neart na gaoithe laghdaithe ábhairín le uair a chloig anuas. Tabharfaimid féachaint tapaidh anois ar foireann Mhaigh Eo don lá inniu. Sé Gerard Kelly athá sa bháide dhóibhsan. Gan dabht imríonn sé sin a chuid iománaíochta thíos sa Ghaillimh le Naomh Tomás agus Craobh na Gaillimhe buaite aige cheithre bhabhta ansan thíos. Sé seo an chéad bhliain dho a bheith ag imirt le foireann sinsir Mhaigh Eo. Sa líne lánchúil tá Gary Nolan agus captaen na foirne Stephen Coyne i dteannta John Cassidy. Taithí agus luas acu sa líne leathchúil le Seán Regan, David Kenny agus Cathal Freeman. Agus i lár páirce inniu beidh Adrian Phillips agus Seán Mulroy ach bíodh uaireanta go gcíonn tú Adrian sa líne leath-thosach. Ach sa líne leath-thosach leo inniu ar an dá chliathán tá Seán Kenny agus Corey Scahill agus beidh siad ag brath go mór ar Shane Boland inniu agus é siúd ag tabhairt fes na pocanna saoire. An líne lántosach tá Jason Coyne, Brian Morley agus Eoin Delaney. Agus do foireann Liatroma sa bháide dhóibh siúd tá an t-ógánach Micheál O'Brien, imríonn sé siúd do Cluain Fhinn. Bíonn sé siúd nótálta ar fad sa bháide dhóibh, beidh siad ag súil le taispeántas mór uaidh siúd. Beirt ógánach eile atá sa dá chúinne, Paul Lenihan agus Paul Early, agus David McGovern a thosnaíonn mar lántaca. An líne leathchúil inniu beidh Martin Feeney, Liam Morton, captaen na foirne, agus Aaron McDermott, agus i lár páirce beidh Enda Morton agus Ben Murray ó Chorcaigh. An líne leath-thosach, Karl McDermott, Cian French tagtha isteach in áit Jamie Ward, beidh sé siúd ag caitheamh uimhir a 26, agus ina dteannta san beidh Colm Morton, gan dabht deartháir d'Enda agus Liam, agus an líne lántosach, Gavin O'Hagan, Conor Byrne agus Stephen Goldrick. Sin ullamh chun tús a chur leis an gcluiche anso i lár na huaire. An réiteoir amuigh ansan i lár na páirce gan dabht agus buaiteoirí an chluiche so tabharfaidh siad san aghaidh ar Dún na nGall nó Tír Eoghain, an cluiche san gan dabht ar siúl thuas i Leitir Ceanainn inniu agus is í an deireadh seachtaine seo chugainn a imreofar an cluiche ceannais. Gan dabht lá mór é seo do Gerard Kelly mar a bhíos a rá níor imir sé sin don Ghaillimh, do Mhaigh Eo fós go dtí i mbliana agus é ag imirt go maith go dtí so. 2 chluiche sa chomórtas so buaite aige Maigh Eo, bua, 2 bhua neafaiseach go maith i gcoinne Muineacháin agus i gcoinne Tír Eoghain agus gan dabht bhí bua mór aige Liatroim an deireadh seachtaine seo caite i gcoinne Liatroim, i gcoinne Longfoirt, gabh mo leithscéal. Ní thug mórán daoine seans dóibh an lá san ach féach go ndeineadar a bhfeart agus gan dabht bhuadar san comórtas Lory Meagher anuraidh thuas i bPáirc an Chrócaigh a bhí an cluiche san. Nuair a bhíodar san ag imirt Lancashire ó Shasana agus bua le pointe amháin tréis am breise, cad é mar chluiche a bhí san thuas agus nár bhreá leo an toradh céanna a dh'fháilt anso anois. Caitheamh na pingine ar siúl ansan i lár na páirce mar a chíonn sibh an dá chaptaen ansan, Stephen Coyne gan dabht, fear a d'fhill abhaile ón Astráil le déanaí, sin seanfhondúir an fhoireann agus gan dabht captaen Liatroma san, Liam Martin agus gan dabht bíonn sé sin ag imirt a chuid iománaíochta ansan do Cora Droma Ruaisc. Ach ní fada uainn anois tús an chluiche anso i bPáirc Mhic Éil. Mar a bhíos a rá, na coinníollacha, níl siad ró-olc anso i lár na huaire. Bhí báisteach trom againn agus bhíos ag siúl timpeall na páirce níos luaithe. Tá dromchla na páirce ana-throm. An mbeidh tionchar aige sin ar an gcluiche? Bheifeá ag súil go mbeadh. Ach bheifeá ag súil leis go b'iad Maigh Eo a thabharfaidh an svae leo anso tráthnóna inniu. Rogha na coitiantachta leis na geallghlacadóirí agus is annamh a bhíonn na geallghlacadóirí céanna riamh mícheart. Gan dabht níl muid daoine ag tabhairt mórán seans anso do Liatroim ach beidh bainisteoir na foirne, Olcan Conway, gan dabht, sé seo an tríú bliain de siúd a bheith i gceannas ar an bhfoireann, fear Doire, ach beidh sé siúd a rá go bhfuil na haon seans acu an chluiche so a bhuachtaint is gan dabht má thánn tú cáilithe don gcluiche leathcheannais tá seans agat i gcónaí. Ach mar a bhíos a rá, sánas tagtha ar an mbáisteach anso, na foirne ullamh anois chun tabhairt fé an chluiche so ach stadaimíd ar feadh soicind do Amhrán na bhFiann. Sea, is deacair i gcónaí dul i dtaithí anso ar na cluichí gan an slua, gan dabht, ciúin timpeall na páirce, ach bí siúrálta go mbeidh an chur chuige céanna ages na himreoirí anso inniu. Mar a bhíos a rá, foireann Mhaigh Eo rogha na coitiantachta anso, nach éinne ag súil go mbuafaidh siad san, ach beidh Liatroim ullamh don gcluiche san, ná bíodh aon dearúd agaibh faoi san, mar a bhíos a rá, bua iontach acu san an deireadh seachtaine seo caite i gcoinne Longfort. Bhí bua an deireadh seachtaine seo caite in aghaidh Tír Eoghain aige Maigh Eo. Iad ag imirt an-mhaith i láthair na huaire. Beidh siad ag brath gan dabht ar Shane Boland ansan ar an ndaichead slat dhóibh san, leithéidí Corey Scahill agus Seán Kenny leis. Ach beidh tús mór ag teastáilt anso ó Liatroim. Teastóidh uathu fanacht sa chluiche ar feadh an chéad 10 neomat nó mar sin agus gan dabht leis na coinníollacha sa tslí go bhfuil siad, cé go bhfuil an bháisteach stadta ach dromchla na páirce chomh trom, thabharfá na haon seans dóibh. Is címid anso go bhfuil cúr na gaoithe, cé ná fuil an ghaoth san róláidir aige Maigh Eo sa chéad leath. Sinn ullamh anois chun tús a chur le cluiche leathcheannais na bliana so do gComórtas Nicky Rackard. Agus gan dabht, ar siúl i mí na Samhna, cé a cheapfadh é sin aige tús na bliana? Ach buíochas mór le Dia go bhfuil iománaíocht agus cúrsaí CLG ag dul chun cinn i gcónaí. An sliotar caite isteach ansan anois agus é ina chlibirt cheana féin agus tabharfaidh sibh fé deara ansan go bhfuil dromchla na páirce chomh trom ansan agus é ana-dheacair ar na himreoirí seilbh a dh'fháilt ar an sliotar ach é tite amach anso agus é fachta aige Liatroim agus iad san anois ag dul ar an ionsaí agus é sin ansan aige Ben Murray. Gan dabht imríonn sé sin a chuid iománaíochta ansan thíos i Baile na Scarta in iarthar Chorcaí ach é ag imirt do Liatroim. Le Liatroim le roinnt blianta anuas. Bhí sé ag imirt anuraidh nuair a bhuadar Comórtas Lory Meagher. Maigh Eo anois agus Shane Boland agus sin pas cliste ansan aige Shane agus é aimsithe ansan aige Seán Mulroy thar n-ais go Shane ach cíodh ansan go bhfuil an sliotar féin sleamhain. Deacair ar na himreoirí seilbh a choimeád air sin ach déanta go maith ansan aige Martin Feeney. An modh díreach úsáidte aige Martin agus spás anso anois aige Cian French. Ní raibh sé ainmnithe chun tosnú sa chluiche ach tá sé tagtha isteach in áit Jamie Ward ach sin sárchosaint ansan ó Cathal Freeman. Is Cathal Freeman gan dabht an fear a rith an maratón ansan sa dianghlasáil deireanach agus go dtug sé isteach €56,000 nó mar sin do charthanacht ach bhíodh seanfhondúir an fhoireann, Stephen Coyne, fuair sé pointe an deireadh seachtaine seo caite, captaen na foirne amach anso go Shane Boland, deis scórálta ansan aige Shane. Bhfuil cuma na maitheasa air sin? Níl, a deir na maoir cúil, an chéad iarracht imithe ar fóraoil ansan ó Shane Boland ach féach ansan Stephen Coyne. Breá leis siúd a bheith ag déanamh ruathair suas na páirce agus címid é sin go mion minic. Ach an modh díreach úsáidte san aige an báideoir Michael O'Byrne ansan, O'Brien gabh mo leithscéal, do Liatroim. Ach níl sé tar éis éinne dos na tosaithe a dh'aimsiú agus seo chugainn anois Adrian Phillips. Imríonn sé siúd uaireanta sa líne leath-thosach. Adrian ag dul leis agus é sin buailte fada aige Adrian ach é buailte isteach ach an t-ógánach agus déanta go maith ansan aige Paul Lenihan. Paul Lenihan ag teacht amach ansan agus an modh díreach úsáidte aige siúd ach droch-phas aige siúd agus léite go maith ansan aige Cathal Freeman ar siúd. Téann sé siúd síos na páirce anois agus é d'iarraidh Eoin Delaney a dh'aimsiú agus Eoin Delaney aimsithe aige anois. Brú á chur aige Paul Early ar. Eoin Delaney é siúd ag tabhairt fén sprioc ach lag-iarracht ansan ó Eoin. Bhí brú á chur aige Paul Early air. Chuir sé a dhóthaint brú air. Chuaigh an iarracht san ar fóraoil agus luath sa chéad leath anso. Cífimid go b'iad ná go bhfuil na foirne ar chomhscór, 2 iarracht imithe ar fóraoil ó Mhaigh Eo ach féach arís go b'é an modh díreach atá ag úsáid aige Michael O'Brien agus é sin buailte isteach ansan. Bhfuil sí sin imithe thairis an trasnán? Níl, a deir na maoir cúil. An chéad iarracht ar scór aige Liatroim. Ach í sin leis imithe ar fóraoil, mar sin an scór mar a bhí, gan aon scór go fóill acu so. Is cífidh sibh ansan ós na fleaigí timpeall na páirce go bhfuil neart na gaoithe ag ardach anso. Gerard Kelly, fear Naomh Thomáis gan dabht ó Contae na Gaillimhe sa bháide, is as Mhaigh Eo dá thuismitheoirí. Mar sin beidh sé siúd breá sásta imirt leo san ach é sin buailte síos ansan agus é fachta aige Ben Murray. Ben Murray sa modh díreach agus titfidh sí so istigh anois. Colm Morton a d'iarraidh seilbh a dh'fháilt air sin ach deir an réiteoir go raibh calaois déanta ansan ar cheann de chosantóirí Mhaigh Eo. Mar sin, poc saor amach a bheidh ann do Mhaigh Eo agus sé Gerard Kelly an báideoir a thiocfaidh amach. Ach féach go bhfuil an dá bháideoir ag úsáid an modh díreach luath sa chluiche anso agus cífidh sibh anois go bhfuil na soilse lasta anso i bPáirc Mhic Éil i gCaisleán an Bharraigh agus ní nach iontas go bhfuil. 4 nóimeat nó mar sin imithe anso sa chéad leath agus é sin buailte suas na páirce ansan aige Gerard Kelly. É tite ansan ar an líne 40 méadar ana chlibirt ansan ach déanta go maith ansan aige Enda Morton. Enda anois agus é siúd ag bualadh an sliotar fada suas anso, titfidh sí so isteach ach féach gur shleamhnaigh sí ansan ach go bhfuair sé ar an dara iarracht í ansan Gerard Kelly ach léireoidh sé sin daoibh a leaideanna cé chomh sleamhain is atá an sliotar anso ach seo chugainn anois Maigh Eo agus fear. Caisleán an Bharraigh, Seán Mulroy á bualadh san suas go dtí an líne lántosach ach streachailt an gheansaí san ar Jason Coyne agus deis scórála anso do Mhaigh Eo tar éis dóibh 2 cheann a chur ar fóraoil ansan. Bí siúráilte go b'é uimhir 11, fear Tuairín, Shane Boland a thiocfaidh trasna chun í seo a thógaint agus címid anso anois an bháisteach ag titim i gcónaí. Mar a bhíos a rá, dromchla na páirce trom, ní bhfaighfeá súil lena mhalairt leis an méid uisce atá tite le seachtain anuas. Mar sin a bhí i gCiarraí Thiar, pé scéal é, i rith na seachtaine. Ach címid ansan an tuáille á thógaint aige Shane Boland ansan agus é ag triomú an an camán a ullamh anois a thabhairt fén sprioc. Bheifeá ag súil go n-aimseodh Shane Boland an scór so. Ceann amháin curtha ar fóraoil aige, sin buailte ard aige, cuma na maitheasa air sin, an brat bán ardaithe agus an chéad scór don gcluiche faighte ansan ó phoc saor aige Shane Boland agus beidh sé breá sásta go bhfuil sé ar chlár na scór cheana féin. Maigh Eo mar sin chun cinn agus an poc amach tógtha go tapaidh ansan aige Micheál O'Brien. Deis anois aige. Liatroim ag dul ar an ionsaí, Cian French ag scaoileadh leis an pas san agus é sin pasáilte amach aige chomh fada le Karl McDermott ach seilbh tuillte san aige Karl agus seo chugainn anois Maigh Eo, cad a dhéanfaidh siad leis an babhta so? Pas láimhe curtha ansan chomh fada le Gary Nolan. Gary Nolan ag teacht abhaile gan dabht, bhí sé siúd san Astráil cúpla bliain, d'fhill sé ar an bpainéal anuraidh. Pas ansan go Seán Mulroy. Seán Mulroy anois ag úsáid an modh díreach ach níl éinne de thosaithe Mhaigh Eo ábalta an liathróid san a choimeád agus cé thá san thiar ag cabhrú lena cosantóirí ach Stephen Goldrick. É sin buailte suas aige Stephen ach arís ní raibh Stephen ábalta aon cheann de thosaithe Liatroim a dh'aimsiú. Mar sin poc sleasa a bheidh ann do Mhaigh Eo agus John Cassidy tagtha trasna chun é seo a thógaint. Agus an bháisteach ag titim go trom anso anois i gCaisleán an Bharraigh, d'iarraidh Shane Boland a dh'aimsiú agus Shane aimsithe aige. Pointe go dtí so faighte aige Shane. Pas trasna ansan chomh fada le Corey Scahill. Corey Scahill anois, imríonn sé sin lán lántosach uaireanta, tá sé ar an ndaichead slat inniu agus anso anois bhfuil deis ar bháide aige Mhaigh Eo nó dúirt siad fé phointe, sé an t-imreoir ar lár páirce Adrian Phillips. Is dóigh liom go raibh sé ag cuimhneamh ar bháide ansan ach é sin blocálta síos agus deis anois aige Liatroim dul ar an frithionsaí. Agus spás ansan ag Gavin O'Hagan. Bíonn Gavin cruinn de ghnáth, d'iarraidh an pas san a sheoladh isteach go Conor Byrne ach ní raibh sé ábalta Conor a dh'aimsiú leis an sliotar an babhta san agus í sin imithe ar fóraoil. Mar sin 2 iarracht is dócha imithe ar fóraoil ó Liatroim. Tá's agam ná raibh sé ag tabhairt fé scór ach fós féin chuaigh sí sin ar fóraoil agus sin poc amach ciallmhar ansan ó Gerard Kelly agus seo chugainn Maigh Eo arís ar an ionsaí. Pointe amháin acu san go dtí so. Eoin Delaney anois, chuir sé iarracht ar fóraoil ansan cúpla neomat ó shin. An raghaidh sé siar leis seo? Ní raghaidh, raghaidh sé trasna na páirce. Agus an tseilbh i gcónaí aige Maigh Eo anso. Brian Morley. Brian Morley ag tabhairt fén sprioc, bhfuil sé sin buailte thairis an trasnán aige? Tá, pas iontach ansan faighte aige ó Eoin Delaney, trasna go Brian Morley, pointe eile aige Maigh Eo agus 2 phointe ar chlár an scóir anois aige buachaillí na háite. Sliotar buailte suas na páirce ach léite go maith ansan aige Cathal Freeman ar an ndainséar. Ach féach drochiarracht arís ó Chonor. Agus seo chugainn anois David Kenny. É sin buailte fada aige David ag d'iarraidh Conor Byrne a dh'aimsiú ach ní raibh aon seans ansan aige Conor Byrne. Agus anois an seilbh anso aige Seán Mulroy. Seán Mulroy amach go dtí Adrian Phillips. Bhí deis aige ar bháide ach í blocálta síos ansan cúpla neomat ó shin. Trasna anois go Shane Boland, pointe amháin ó phoc saor faighte aige Shane, ceann amháin curtha ar fóraoil é d'iarraidh ansan Jason Coyne a dh'aimsiú ach déanta go maith, aon bhabhta amháin eile ansan an fear atá ag imirt sa chúinne, Paul Lehane ansan do Liatroim, buailte amach arís ach féach é sin i bhfad ró-éasca ansan do Seán Mulroy ag imirt go maith. Caithfear a cheart a thabhairt do do Mhaigh Eo ach an réiteoir ag rá ansan go bhfuil an iomarca coiseanna céim tógtha aige. Agus poc saor a bheidh ann do Liatroim. Agus bhfuil deis scórálta so? Ag Gavin O'Hagan, sé phointe an tseachtain seo caite. I gcoinne Longfort, 's nár bhreá leis an méid céanna a dh'aimsiú anso anois inniu, ach ní bheidh sé seo éasca, tá sé tamaillín fada amach. Bhfuil, agus é sin buailte isteach ansan aige Conor O'Byrne, níl sé camán a chur leis sin, ach ní raibh sí sin maith a dhóthaint ansan ó Gavin O'Hagan, mar sin an tríú iarracht imithe ar fóraoil ansan ó bhuachaillí Liatroma. Fanann an scór mar a bhí. Contae Mhaigh Eo chun cinn anso, an dá phointe ar chlár a scór acusan go dtí so. Tá sin buailte amach ansan go lár páirce. Ana chlibirt arís ach é buaite thar n-ais aige Liatroim. Iadsan ag dul ar an ionsaí agus seilbh anois aige Karl McDermott air sin, é sin buailte suas ach tá riail an bhuntáiste á dh'imirt ansan. Deir an réiteoir ansan go raibh calaois déanta géillte aige ceann de thosaithe Mhaigh Eo nuair a bhí Karl ag tabhairt fén sprioc an babhta san. Is gan dabht sé fear Uíbh Fhailí Richie Fitzsimons athá i gceannas ar an bhfeadóig anso tráthnóna ach cé acu so anois deis scórála aige Gavin O'Hagan agus i bhfad i bhfad níos fusa ná an deis scórála a bhí aige cúpla neomatín ó shin. Agus shamhlóinn gurb é an fear céanna a thógfaidh an poc saor anso do Mhaigh Eo, sé gan dabht. Gavin O'Hagan á shocrú féin, is cinnte ansan go bhfuil an ghrian ag déanamh iarracht teacht amach anso. An ghrian is na soilse agus é sin buailte aige Gavin O'Hagan, é sin buailte thairis an trasnán agus a chéad scór don gcéad leath agus don gcluiche faighte ansan aige Contae Liatroma. Mar sin pointe acu sna cuairteoirí agus 2 phointe aige Mhaigh Eo go dtí so. Poc amach gairid an babhta so, tógtha aige Gerard Kelly chomh fada le Stephen Coyne, Stephen ag teacht amach ach Colin Byrne. Gabh mo leithscéal, ní hé Colin a bhí ann an babhta san ach Colm Morton agus é ag imirt go maith ansan Colm. Colin a d'iarraidh é sin a bhlocáil síos ach é faighte ansan aige Seán Regan. Seán Regan ag bualadh an sliotar i dtreo Shane Boland agus calaois ansan a deir an réiteoir, géillte aige cosantóirí Liatroma ansan. Calaois déanta ar Shane Boland agus an mbeidh Shane Boland sásta tabhairt fén sprioc, ní dóigh liom go mbeidh sé an babhta so, fágfaidh sé aige Seán Kenny í. É buailte díreach b'fhéidir chúig slat laistigh de lár na páirce. An ghaoth san ina choinne ach má bhíonn an radar ag obair, Beidh an faid aige déarfainn, ach an mbeidh an cruinneas céanna aige Seán Kenny? A thabhairt fén sprioc ansan é buailte aige agus titfidh sí sin ar imeall na cearnóige ansan ach déanta go maith agus léite go maith ansan aige Paul Lenihan air sin. Paul ag bualadh na sliotar suas na páirce agus í sin imithe thairis an taobhlíne agus poc sleasa a bheidh anso do Mhaigh Eo agus Corey Scahill tagtha trasna chun é sin a thógaint. Agus sin iarracht mhaith ansan agus raghaidh sí sin isteach go imeall na cearnóige ach léite go maith ansan ag Mícheál O'Brien ar an ndainséar a bhí ansan, an t-ógánach ag teacht amach agus is breá leis siúd an modh díreach a dh'úsáid. Tá déanta amhlaidh aige agus é ag oibriú amach do Liatroim an babhta so. Deis scórála anso anois acu, é sin buailte isteach ar imeall na cearnóige agus bhfuil deis acu ar bháide? Tá! Agus báide faighte ansan aige Contae Liatroma, é sin buailte isteach ansan aige Colm Martin, aige Colm Martin agus beidh siadsan breá sásta leis an tús atá déanta anso acu. Báide agus pointe anois aige Contae Liatroma, an ghrian tagtha amach dhóibh agus iad 2 phointe chun cinn ach déanta go maith ansan. Colm Martin ag leanúint an sliotar isteach ansan ach címid an réiteoir anois, Richie Fitzsimons, an bhfuil sé ag dul isteach chun cainte ansan leis an maor cúil. Címid go díreach, n'fheadar go díreach cad a thit amach ansan ach Richie Fitzsimons anois imithe isteach. Raibh sé ag rá go raibh sé istigh sa chearnóg sula dtáinig an sliotar isteach? B'fhéidir go raibh. Beidh sé suimiúil anois cén chinneadh a dhéanfaidh sé. Ach ar chlár na scór, deir sé liomsa go bhfuil 1-1 aige Liatroim, 2 phointe aige Maigh Eo. Is címid anso anois. Is dóigh liom go bhfuil an báide san ceadaithe. Ní chím go bhfuil amhlaidh tarlaithe. Seasann an báide, Liatroim mar sin chun cinn. Is beag daoine a thug seans dóibh sa chluiche so, ach gan dabht nuair atánn tú ag imirt i lár an gheimhridh, is cluiche difriúil ar fad í. Ach calaois géillte ansan anois agus Gary Nolan chun í, gabh mo leithscéal, Cathal Freeman chun í seo a thógaint suas na páirce ansan ó Chathal. Agus é ina chlibirt ceart ansan agus cíonn sibh cé chomh deacair is atá sé iománaíocht a imirt sna coinníollacha so ach cad é mar chluiche atá againn go dtí so. Í sin buailte isteach arís ansan agus é faighte ansan aige Colin. Conor Byrne, gabh mo leithscéal. Conor imithe siar leis an babhta san. Agus é imithe siar ansan go Martin Feeney, chas sé slí amháin, chas sé slí eile agus féach ansan Colm Martin, an fathach fir ansan istigh, báide go dtí so faighte aige. Bhí deis ansan aige ar phointe ach í sin imithe ar fóraoil. An ceathrú iarracht a deinimse amach imithe ar fóraoil ansan ó Liatroim. Ach cad é mar thús atá acu san agus címid ansan istigh in imeall na cearnóige Colm Martin ag imirt nótála dhóibh agus aon uair a théann an sliotar isteach ansan tá sé dainséarach agus contúirt ag baint leis. Sin buailte isteach arís ach drochiarracht eile ansan ó Liatroim agus déanaimse amach go mb'in é an chúigiú iarracht anois atá imithe astray orthusan sa chéad leath. Ach beidh siad sásta leis an tús atá déanta acu. Colm Martin leis an báide. Is cé chomh cinniúnach a bheidh an báide céanna nuair a bheimid ag teannadh le lán ama anso agus an lámh in uachtar i láthair na huaire aige buachaillí Liatroim. Ar an seilbh i lár páirce, ach an mbeidh siad ábalta an sliotar san a dh'ardach ón talamh? Níl, a deir an réiteoir. Is cén cinneadh a dhéanfaidh Richie Fitzsimons anso? Tá sé chun an sliotar a chaitheamh isteach idir an bheirt. Martin Feeney san déanta go maith aige go é sin buailte aige go captaen na foirne, Liam Morton. Ach an pas ó Liam imithe astray agus é thiar anois anso aige Corey Scahill. Corey Scahill á mbualadh isteach go dtí an spás ansan. Is é fachta ansan aige Jason Coyne. Jason ag dul leis ar ruathar ach caithfidh go mbeidh calaois ansan ar Jason. Beirt de chosantóirí Liatroim ag teacht trasna air agus címid anois an réiteoir an bhfuil sé chun dul chun cainte leis an beirt acu. Is dócha go bhfuil sé deacair cárta buí nó aon chárta a nochtadh ar bheirt nuair a bhíonn an calaois déanta ag an bheirt. Ach deis scórálta anso aige Shane Boland. Agus é sin buailte aige Shane agus bheifeá ag súil go gcuirfeadh sé thairis an trasnán é, rud atá déanta aige go neafaiseach ansan. Agus anois níl an bearna is lú idir na foirne, 1-1 aige na cuairteoirí Liatroim. 4, 3 phointe gabh mo leithscéal aige Maigh Eo, Liatroim anois ag dul ar an ionsaí. Iarracht mhór millteach ansan ó lár pháirce, an bhfuil sí sin seolta thairis an trasnán? Tá, agus cad é mar phointe ansan ag imreoir lár pháirce Liatroim. Is dóigh liom gurb é Ben Murray a bhuail í sin. Deacair é a dhéanamh amach anso gan dabht, é dorcha go maith. Cé go bhfuil an ghrian ag déanamh iarracht teacht amach, féach air sin i gcomhair scór inspioráideach ansan do Liatroim. Poc amach gairid tógtha ansan aige Gerard Kelly agus Adrian Phillips aimsithe aige. Adrian leis an modh díreach isteach ansan agus tá scóranna ag teastáilt ó Mhaigh Eo. Níl siad go mór laistiar anso ach féach ar an sprid agus an chomhimirt iontach atá aige Liatroim ansan agus Aaron McDermott anois ag bualadh amach an dainséar, é sin buailte suas arís agus é ag iarraidh Colm Morton a dh'aimsiú leis sin ach calaois déanta ansan aige Colm a deir an réiteoir is gan dabht téann an cinneadh san i gcónaí i gcoinnibh an fear mhór. Sé John Cassidy atá d'iarraidh súil a choimeád ansan ar Colm Morton, an báide go dtí so fachta aige ach seo chugainn anois Maigh Eo agus Jason Coyne, í sin seolta isteach ansan aige Jason, deis ar bháide anso aige Mhaigh Eo agus é sin buailte agus an deis aige Brian Morley, ní dhein sé aon dearúd, seilbh ar an sliotar fachta aige ó Jason Coyne agus sin báide iontach ansan ó Brian Morley, fear Tuairín agus Maigh Eo anois imithe chun cinn, 1-3 le 1-2 agus coimhlint iontach acu so i bPáirc Mhic Éil gan dabht. Buaiteoirí an chluiche seo, casfaidh siad le buaiteoirí an chluiche idir Dún na nGall agus Tír Eoghain, é sin ar siúl i Leitir Ceanainn i láthair na huaire. An cluiche ceannais á n-imirt an deireadh seachtaine seo chugainn acu san ardchathair, ach níl aon socruithe déanta air sin go fóill agus ní bheidh go dtí go mbeidh an Luan buailte linn is dócha agus Eoin Delaney á bhualadh san isteach agus léite go maith aon bhabhta amháin eile agus sin sárbháideoireacht ansan ó Michael O'Brien. Chonaic sé go raibh an pas san. Ag dul isteach go áit chontúirteach, tháinig sé amach agus léig sé air, ach féach air sin, sin sárobair ansan ó thosaithe Mhaigh Eo ag cur brú ar chosantóirí Liatroma. Ben Murray anois, fear iarthar Chorcaí, a d'iarraidh seilbh a dh'fháilt ar an sliotar ach pléasc de ghualainn fachta ansan aige. Dúirt an réiteoir go raibh an pléasc de ghualainn ceart go leor, ach ní raibh sé sásta le cad a tharla ina dhiaidh san. Gan dabht, imríonn sé a chuid iomána le Baile an Scartaigh ansan thíos in iarthar Chorcaí, club sóisir. Chuadar chomh fada leis an cluiche leathcheannais anuraidh i gCorcaigh, ach níor éirigh leo. Ach címid ansan, Ben an cuma air go mbeidh sé alright, cóir leighis á chur air. Ach címid an báide a tháinig ansan ó Brian Morley agus cad é mar imirt a bhí ann. Tháinig an sliotar isteach ó Adrian Phillips isteach go Jason Coyne. Agus nuair a bhí an deis scórála ansan aige Brian Morley, ní dhein sé aon dearúd lena iarracht chun Maigh Eo a chur chun cinn. Is címid ansan Ben Murray ábalta leanúint ar aghaidh. Agus. Agus é sin buailte fada aon bhabhta amháin eile is cnámh ná aon fáth nuair atá leithéidí Colin, Conor Byrne, gabh mo leithscéal, is Colm Morton ansan istigh agat sa líne lántosach. Maigh Eo d'iarraidh teacht amach leis sin ach deir an réiteoir ansan go bhfuil calaois géillte. Duine d'imreoirí Mhaigh Eo, is dóigh liom gurb é Adrian Phillips an babhta san é agus deis scórálta anso anois aige Gavin O'Hagan. D'aimsigh sé pointe go dtí so. An mbeidh sé ábalta ceann eile a chur ar chlár an scóir do Liatroim? Sé phointe a fuair sé an deireadh seachtaine seo caite i gcoinne Longfoirt. Agus b'fhéidir ná fuil mórán scórála, scóranna feicthe againn anso sa chéad leath. Ach caithfear creidiúint a thabhairt dos na himreoirí atá san amuigh, caighdeán na hiomána thar barr ar fad anso. Is na foirne cothrom go maith go dtí so. Gavin O'Hagan ag tabhairt fén sprioc agus ní dhéanfaidh sé aon dearúd leis sin, é sin buailte thairis an trasnán agus an briseadh uisce buailte linn anso agus siad Liatroim athá chun cinn, is dóigh liom. I láthair na huaire, ach címid ansan beidh Maigh Eo sásta an báide a tháinig sé sin ansan ó Brian Morley tamall de neomataí ó shin. Ach beidh ar líne lán chúil Mhaigh Eo a bheith an-chúramach nuair a chíonn tú Conor O'Byrne agus Colm Morton ansan istigh in imeall na cearnóige agus má úsáideann siad an modh díreach beidh siad san ábalta scóranna a aimsiú. Ach beidh Maigh Eo breá sásta leis an tús atá déanta acu go dtí so. Agus beidh Liatroim níos sásta fós, gan dabht. Mar a bhíos a rá, na geallghlacadóirí, is beag seans a thugadar do chontae Liatroma ach gan dabht, tá borradh tagtha ar an iománaíocht so, níl aon dabht faoi sin, le cúpla bliain anuas. An bua iontach a bhí acu i gcoinne Lancashire an bliain anuraidh thuas i bPáirc an Chrócaigh, gan dabht chuaigh an cluiche san go dtí am breise. Bhuadar le pointe amháin, 2-23 le 2-22, an scór deireanach a bhí acu san. Ach bí siúráilte go bhfuil Maigh Eo, níl siad sásta san a bheith san iomaíocht i gcomórtas Nicky Rackard, beidh siad san ag lorg go mbeidh siad suas go dtí comórtas Christy Ring, rud ná tharlóidh i mbliana, gan dabht ní bheidh aon foireann ag dul suas i mbliana. Ach fós féin beidh siad ag súil go mbuafaidh siad amach an chomórtas so. Na foirne ar chomhscór go dtí so i bPáirc Mhic Éil, an t-uisce tógtha isteach aige sna himreoirí agus mar a chímid anso uaireanta nuair a bhíonn an briseadh uisce so, rud nua atá tagtha isteach i mbliana, go dtagann ceann ar feabhas ar cheann des na foirne. Gan dabht bhí Liatroim laistiar an deireadh seachtaine seo caite i gcoinne Longfoirt agus pé ní a dúirt a bainisteoir Olcan Conway, fear Dhoire leo aige an briseadh uisce san, thugadar an svae leo, ní raibh mórán daoine ag súil leis an toradh san lasmuigh de Liatroim. Ach ag éisteacht le agallamh le Olcan ansan i lár na seachtaine, bhí sé féin ag rá go raibh sé ag súil leis agus ní dhéarfadh sé a mhalairt ach címid anso ionadaí ag teacht chun páirce anso do Liatroim, James McNabola ag teacht isteach ansan agus caithfidh mé fáilt amach anois cé thá tagtha amach. Cinnteoidh mé é sin daoibh. Ach athrú luath déanta aige Liatroim. Agus n'fheadar ab é athrú fola athá déanta acu ach leanóimid ar aghaidh leis an imirt anois agus seilbh ansan aige John Cassidy ar an sliotar. Ach drochiarracht ansan ó John agus é faighte thar n-ais anso anois aige Enda Morton. Enda Morton á threorú san isteach ansan ach gan éinne in aon chor timpeall ansan ar Seán Regan. Seán ag teacht amach leis agus é buailte suas aige chomh fada le Corey Scahill. Agus seo chugainn anois Maigh Eo ach poc saor eile géillte ansan ag líne lánchosanta Liatroim. Agus aon uair a théann sé isteach ansan sa chúinne go Eoin Delaney. Sea, agus é cinntithe san mar a bhíobhair ag éisteacht, Colm Morton athá tógtha amach ach cím anso, n'fheadar an gcíonn sibh ar an scáileán é. go bhfuil cóir leighis á chur air. Is dóigh liom gur gortú fola a bhí i gceist agus tá sé ullamh chun teacht thar n-ais ar an bpáirc agus é sin buailte ansan. Shane Boland ansan, n'fheadar raibh sé ag tabhairt fé bháide ansan, bhí sé buailte íseal go maith aige. Maigh Eo imithe chun cinn anso, 1-4 le 1-3 acu san ar chlár an scóir. Ach címid anso anois Colm Morton ag teacht isteach. Ní fada a dh'fhan sé ar an dtaobhlíne ach níl aon dabht gur fathach fir é seo. Cad a dhéanfaidh Michael O'Brien leis seo? Rachaidh sé gairid mar ná raibh éinne in aon chor timpeall ansan ar David McGovern ach ní raibh sé ábalta seilbh a dh'fháilt ar an sliotar agus David McGovern a d'iarraidh é a bhuachaint thar n-ais ansan do Liatroim ach déanta go maith ansan. Istigh i lár páirce aige Seán Mulroy ach níl sé ábalta seilbh a choimeád ar an sliotar agus seo chugainn Liatroim anois agus é sin buailte isteach ag an t-imreoir lár páirce Enda Morton gan dabht deartháir san le Colm. Ach é faighte aige báideoir Contae Mhaigh Eo san Gerard Kelly. Buailte amach go dtí sna cliatháin agus é buailte isteach go dtí'n cúinne céanna acu. Iad a d'iarraidh Jason Coyne a dh'aimsiú. Ach tá beirt timpeall ar Jason ansan anois. Agus is dóigh liom gurb é Stephen Goldrick atá tagtha siar ansan. Gan dabht, uimhir 15 ar a dhrom. Ach é ag cabhrú leis na cúlaithe anso agus seo chugainn Maigh Eo anois, deis scórála acu san b'fhéidir. Agus é sin buailte isteach ansan, cuma na maitheasa air sin. Chas Eoin Delaney slí amháin, chas sé slí eile agus é sin seolta thairis an trasnán. Agus anois bearna de dhá phointe idir na foirne. Beidh Eoin Delaney sásta leis sin ach ní bheidh Liatroim sásta leis an chúig iarracht atá curtha ar fóraoil acu san sa chéad leath. Sin buailte fada aon bhabhta amháin eile aige Michael O'Brien. Ach é fachta thar n-ais anso aige Maigh Eo. Seán Regan anois. Pas láimhe seolta aige siúd agus féach arís go bhfuil siad a d'iarraidh Jason Coyne a dh'aimsiú istigh sa chúinne. Ach beirt timpeall ar Jason aon bhabhta amháin eile, Stephen Goldrick san thiar ag cabhrú leo. Ach sé an babhta seo David Kenny. Ag glanadh sliotar suas na páirce agus sin pas álainn ansan aige Gavin O'Hagan, Gavin ag tabhairt fén sprioc ach bhí ábhairín de mhí-ádh ansan le Gavin. Í sin seolta ar fóraoil agus anois deinimse amach go bhfuil sé iarracht curtha ar fóraoil aige Liatroim ach gan ach bearna de dhá phointe idir na foirne. Fear na Gaillimhe, Gerard Kelly á mbualadh san amach ach léite go maith ansan ag Aidan de Mártain. Ceannasaíocht de shaghas éigin fachta ag Aidan ansan agus mallacht an tráchtaire déanta agam dho ansan agus é buailte isteach aige go Cathal Freeman. Ach siad na cosantóirí atá ag imirt go maith anso don dá fhoireann. Seilbh ar an sliotar anois aige Martin Feeney. Cad a dhéanfaidh Martin leis? Raghaidh sé siúd fada leis aon bhabhta amháin eile. Cathal Freeman féna bhun san, lámh leagtha air sin ach cíonn an réiteoir ansan go bhfuil calaois déanta ar Seán Mulroy. Raghaidh Richie Fitzsimons chun cainte ansan agus n'fheadar b'é Colm Martin atá sé ag dul chun cainte le. Sea, is cíonn sibh ansan, na leaideanna, cé chomh mór is atá an Colm céanna. Ach an réiteoir ní raibh sé sásta leis an méid a dhein sé ansan. Fear Uíbh Fhailí dul chun cainte ansan le Colm agus nochtfaidh sé cárta air. Cén dath a bheidh ar an gcárta? Beidh sé buí. Caithfidh Colm a bheith cúramach anso amach. Ach címid ansan go bhfuil fuil fós ag sileadh ó Colm Martin mar sin beidh air teacht amach agus címid go mbeidh geansaí nua á chur ar Cholm ansan. Cinnteoidh mé cén uimhir a bheidh á chaitheamh aige. Ach Cathal Freeman ullamh chun an poc saor a thógaint anso do Mhaigh Eo. Richie Fitzsimons sásta leis sin agus geansaí nua ar Cholm. Agus cóir leighis á chur ar an dtaobhlíne fé mo bhunsa, uimhir a 28 a bheidh sé ag caitheamh ach seo chugainn anois a dheartháir Enda. Sin pas gleoite seolta isteach ansan aige chomh fada le James McNabola, McNabola ag tabhairt fén sprioc ach iarracht eile imithe ar fóraoil agus sin seacht iarracht anso sa chéad leath imithe ar fóraoil ó Contae Liatroma. Ach sin poc amach ciallmhar ansan ó Gerald Kelly ag aimsiú Adrian Phillips. Sin anois aige David Kenny. Ach féach go bhfuil an sliotar fágtha ina diaidh acu aige Maigh Eo. Ach gan dabht níl sé fuirist mar a bhíos ag rá iománaíocht a dh'imirt sna coinníollacha seo anois agus an pas san seolta go Shane Boland. Shane anois buailte siar arís aige chomh fada le David Kenny. David Kenny á mbualadh san trasna ach an t-ógánach ansan, Paul Early, fear Cora Droma Rúisc, agus é ag déanamh go maith ansan go dtí so ar Jason Coyne, an t-ógánach. Is dóigh liom go raibh sé sin ag imirt do foireann fé 17. Contae Liatroma cúpla bliain ó shin, bhuaigh Corn Celtic ansan. Is mar a bhíos ag rá, borradh iontach teacht ar cúrsa iománaíochta i gContae Liatroma agus é sin buailte fada ansan aige Corey Scahill ach féach go bhfuil léite aon bhabhta amháin eile ag an t-ógánach atá sa chúinne eile, Paul Lenihan air sin ach Paul a d'iarraidh teacht amach leis sin ach chaill sé an sliotar ach é fachta thar n-ais acu ach féach go bhfuil Corey Scahill imithe siar domhain ansan go dtí na líne 40 slat féin ag tabhairt cabhair ansan agus a d'iarraidh an modh díreach a ghearradh amach ansan ach Jason Coyne anois seilbh ar an sliotar aige siúd, é sin buailte go maith an bhfuil aige Jason níl a deir na maoir cúil iarracht eile imithe ar fóraoil agus deinimse amach go bhfuil cheithre iarracht imithe ar fóraoil ansan ó Mhaigh Eo sa chéad leath agus címid anois Colm Morton tagtha chun páirce arís. Geansaí uimhir a 28 á chaitheamh aige, bhí uimhir a 12 á chaitheamh aige, báide fachta ag an bhfear céanna. Agus James McNoble tagtha isteach chun páirce 2 bhabhta, tógtha amach 2 bhabhta. Agus Mícheál O'Brien, seachas aon iarracht amháin, is dóigh liom go bhfuil sé imithe fada leo ar fad, eisean buailte amach fada aon bhabhta amháin eile. Conor Morton féna bhun san, ach eisean buailte síos ach léite go maith ansan aige Martin Feeney. Ar an áit go raibh an sliotar ag dul, é buailte amach anois aige go Karl McDermott. Deis anso aige Karl McDermott, é sin buailte isteach aige Karl. Bhfuil sé sin seolta thairis an trasnán? Tá a bhuachaill agus anois níl ach pointe amháin idir na foirne aon bhabhta amháin eile. Agus címid an tionchar san, a leaideanna, atá aige Colm Morton ar an gcluiche. Nuair a tháinig sé isteach ansan bhíodar ábalta modh díreach a dh'úsáid amach chuige, cé ná fuair sé seilbh ar an sliotar chuaigh sé síos chun na talún. Martin Feeney leis an pas amach go Karl McDermott, an spás aige Karl thairis an trasnán agus seo tús iontach do an gcéad leath déanta aige Liatroim. É sin buailte amach anois fan na páirce. Seán Kenny d'iarraidh seilbh a dh'fháilt air sin ach é fachta ansan aige Karl McDermott. Pas seolta trasna aige Karl agus é d'iarraidh an sliotar a dh'fháilt ar an dara iarracht ach féach arís. Na coinníollacha chomh deacair smacht a chimeád ar an sliotar ansan. Ach seo fear atá ag fás isteach sa chluiche, Martin Feeney. Agus é sin buailte isteach ansan 'ge Conor Byrne, Conor Byrne, chuir sé iarracht ar fóraoil ansan 10 neomataí nó mar sin ó shin ach é sin seolta thairis an trasnán aige. Agus anois, cé a cheapfadh na foirne ar comhscór anso i bPáirc Mhic Éil? Stephen Coyne, captaen na foirne, ach féach air sin, drochiarracht eile ó Stephen ansan gan éinne aimsithe aige agus deis anois aige Enda Morton an sliotar san a ghlanadh suas na páirce. Seán Mulroy ag cur brú air siúd ach déanta go maith anso aige Enda agus bhfuil sí chun é sin a sheoladh thairis an trasnán, tit sí so istigh in imeall na cearnóige ansan. D'iarraidh Conor O'Byrne a dh'aimsiú ach Conor Byrne an babhta san ní raibh sé ábalta smacht a choimeád ar an sliotar. Tar éis do Enda Morton an obair chruaidh ar fad a dhéanamh. Gerard Kelly buailte amach aige, tá sí sin imithe rófhada ansan. Cathal Freeman a bhí sé d'iarraidh a dh'aimsiú ach ní raibh sé ábalta Cathal a dh'aimsiú. Poc sleasa a bheidh ann anois, Ben Murray. Gortú ag cur as dó siúd cúpla neomat ó shin. Ach féach go bhfuil sé ábalta leanúint ar aghaidh. Sa maor taobhlíne ag rá leis ansan, an sliotar a bhogadh isteach ar an bpáirc. Buailte suas ansan aige Ben Murray. Ach é sin ró-éasca ansan aige Seán Mulroy. É buailte anois aige chomh fada le Corey Scahill. Corey Scahill arís sa chúinne san. Maigh Eo d'iarraidh Jason Coyne a dh'aimsiú na haon uair go dtéann siad ar an ionsaí ach níl Jason ábalta seilbh a choimeád ar an sliotar mar go bhfuil líne lánchúl Contae Liatroma ag imirt nótála ar fad. Teacht siar i gcabhair air san Gavin O'Hagan, é sin buailte fada suas na páirce aige Gavin. An dainséar glanta amach anois agus seo chugainn Maigh Eo agus Cathal Freeman ag teacht amach leis. Cathal Freeman á bhualadh san isteach sa chúinne. Déarfaidh Jason Coyne, ní hé Jason atá ann ach is é an fear atá sa chúinne eile, Eoin Delaney. Pointe go dtí so fachta aige Eoin ach féach air sin i gcomhair cosaint ansan ó Liatroim. Beirt de chosantóirí Liatroim timpeall air agus an poc saor buailte acu. Beidh siad breá sásta leis sin. Ach féach, a bhuachaill, go bhfuil Contae Mhaigh Eo na haon uair go dtéann siad ar an ionsaí, is isteach sa chúinne céanna a théann an sliotar. An t-ógánach sa bháide, Michael O'Brien. Ach trasna gan dabht, Liatroim, bhíodar ag cluiche ceannais na sraithe ansan. Tar éis an briseadh a bhí againn, fuair Sligeach ceann is fearr orthu. Chailleadar i gcoinnibh Ard Mhacha ach bhuadar an cluiche tábhachtach i gcoinne Longfort, é sin buailte suas na páirce ansan agus é fachta anso aige Karl McDermott, pointe amháin aige Karl go dtí so sa chluiche, bhfuil ceann eile aige, tá a bhuachaill agus féach anso agus anois siad buachaillí Liatroma atá imithe chun cinn, 1-6 ar chlár an scór acu san, 1-5 aige Maigh Eo. Agus ní bheidh siad sásta leis an chéad leath anso i Maigh Eo ach beidh buachaillí Liatroim breá sásta leis an méid atá ag titim amach. Ben Murray ansan. Obair chruaidh á dhéanamh aige Ben ach ní hé Ben atá ag teacht amach leis ach captaen na foirne Liam Morton go Karl McDermott. Fuair sé an dá scór deireanach ansan. Pointe eile fachta aige. Tá an fear so ag imirt nótála ar fad agus anois bearna de dhá phointe idir na foirne. Gerard Kelly anois agus eisean buailte amach ag iarraidh Shane Boland a dh'aimsiú ach féach an bhfuil go bhfuil léite aige Aaron McDermott air sin. Deartháir gan dabht do Chearl. Ach droch-lag-iarracht uaidh siúd agus anois aige Seán Regan. An modh díreach á dh'úsáid aige Seán ach mar atá déanta go mion minic ansan pléasc de ghualainn ansan buailte aige Stephen Goldrick ansan ar a chéile comhraic agus é tagtha amach ansan leis an sliotar. Ach féach cé chomh sleamhain is atá sí, a leaideanna. Ach fós féin tá láimhseáil aige buachaillí Liatroma air sin agus eisean buailte suas ansan aige Liam Martin. Ach seo fear agus cosantóir atá ag imirt nótála do Mhaigh Eo sa chéad leath, Cathal Freeman. Is an réiteoir ag rá ansan go bhfuil calaois ansan déanta ar Jason Coyne ag an t-ógánach Paul Early. Ach chaithfeá a bheith tógtha ansan leis an beirt ógánach atá ag imirt sa dá chúinne do bhuachaillí Liatroma. Paul Lenihan gan dabht. Imríonn sé siúd do Cora Droma Ruaisc mar aon le Paul Early. Ach an réiteoir anois ag dul chun cainte. Is dóigh liom gurb é Paul atá ann, sé Paul Early a nochtaigh sé an chárta dho. Agus an cárta buí nochtaithe ar deireadh ansan aige Richie Fitzsimons, mar sin caithfidh Paul a bheith cúramach. Ag rá go raibh sé ag stracadh ar gheansaí Jason Coyne. Is címid ansan dá shliotar a chuaigh amach an babhta san go Shane Boland. Agus é siúd á dh'ullmhú féin agus é a thabhairt fén sprioc. Is é d'iarraidh an bearna is lú a dh'fhágaint idir na foirne. Agus ní dhéanfaidh sé aon dearúd leis an iarracht san, í sin seolta thairis an trasnán aige Shane. Mar sin 1-6 tá ar chlár an scóir aige bhuachaillí Mhaigh Eo. 1-7 aige Liatroim. Agus é sin buailte d'iarraidh Martin Feeney a dh'aimsiú ach níl Martin ábalta seilbh a choimeád ar an sliotar. Sé an fear a fuair an báide, Brian Morley, ag dul ar ruathar. É sin buailte anois aige go Eoin Delaney. Pointe amháin fachta aige Eoin Delaney. Fágfaidh é sin go bhfuil 2 phointe anois aige na foirne ar chomhscór. Ach tháinig sé sin ar fad ansan ó sár-imirt ó Brian Morley. Ruathar beag aige siúd, chonaic sé ná raibh éinne timpeall ar Eoin Delaney agus é sin seolta thairis an trasnán. Mar sin na foirne cothrom anso i bPáirc Mhic Éil. Ach tabhair fé ndeara go bhfuil an pháirc agus dromchla na páirce ag gearradh anso. Is cnaod ná bheadh gan faic ach báisteach titim ag titim in iarthar na hÉireann le seachtain in iarthar na hÉireann le seachtain anuas. Deireann tuar na haimsire go mbeidh an báisteach céanna againn an tseachtain seo chugainn. Agus 2 neomat anso d'am bhreise á n-imirt anso sa chéad leath agus seo chugainn anois Adrian Phillips. Ach calaois déanta ar Adrian. Is cloisimid anso anois agus an taobhlíne san ó Chontae Liatroma, níl Olcan Conway ag aontú leis an réiteoir Richie Fitzsimons. Ach is deis é seo cinnte aige Shane Boland buachaillí na háite Maigh Eo a chur chun cinn roimis leath ama. Shane Boland á shocrú féin. Bhíodar 2 phointe laistiar 3 neomataín ó shin. Raghaidh siad chun cinn aon bhabhta amháin eile sa chluiche. Shane Boland, bheifeá a rá go n-aimseodh sé an scór san. An brat bán ardaithe aon bhabhta amháin eile aige sna maoir cúil. Agus anois tá buachaillí na háite imithe chun cinn. 1-8 le 1-7 agus cad é mar choimhlint atá anso againn i gCaisleán an Bharraigh. Í sin buailte fada ach ní raibh Seán Regan ábalta seilbh a choimeád ar an tsliotar an babhta san ach é buaite thar n-ais aige Maigh Eo. Nár bhreá leo san bearna de 2 phointe a dh'fhágaint idir na foirne anso ag leath ama. Iad ag imirt ábhairín níosa bhfearr le cúpla neomat anuas Cathal Freeman ansan agus deir Stephen Goldrick ag teacht amach leis sin ach é buailte siar aige go David McGovern. Pas deas ansan ó David agus seo chugainn Liatroim. É sin buailte isteach ansan, Conor Martin ansan agus é dainséarach ansan ach ní thóg Gerard Kelly a súil in aon chor don sliotar an babhta san agus í sin imithe amach ar fóraoil. Sár-imirt ó bháideoir Mhaigh Eo ansan. Fear Naomh Tomás gan dabht. Ach címid ansan go díreach an stíl imeartha a bheidh aige Liatroim ansan nuair atá an dá fear mór ansan ar imeall na cearnóige agat, Conor Byrne agus Colm Martin. Cén taobh ná dh'úsáidfeá an modh díreach? Sin buailte amach ansan aige Ger Kelly. Martin Feeney d'iarraidh seilbh a dh'fháilt ar an sliotar ansan, an chlibirt ceart ansan aige lár páirce. Cé a gheobhaidh seilbh air? Fachta thar n-ais anso aige bhuachaillí Mhaigh Eo agus é sin buailte isteach ansan aige Morley ach lag-iarracht ansan aige Morley. I bhfad ró-éasca ansan do Michael O'Brien. É buailte amach anois go Aaron McDermott. Cad a dhéanfaidh Aaron leis? Pas láimhe seolta amach ansan go Paul Lenihan an babhta san. Gabh mo leithscéal, Paul Early leis. Cárta buí nochtaithe do Phaul ansan ach déanta go maith aige. Amach anois go Liam Martin. Martin arís an modh díreach ach tá's agam b'fhéidir nach bhfuil sé ag obair anois is arís do Contae Liatroma ach má oibríonn sé sin, deis scórála acu agus deis scórála anois aige Cian French, poc amach ina hainnise ansan ó Gerard Kelly. Cian French ansan, ní raibh sé ainmnithe chun tosnú ag caitheamh geansaí uimhir a 26 agus féach anois go bhfuil na foirne cothrom. Agus é sin díreach ráite agam an fheadóig ansan séidte ansan aige Richie Fitzsimons, fear Uíbh Fháilí agus cad é mar choimhlint atá againn anso i bPáirc Mhic Éil. 1-8 aige an dá fhoireann agus gan éinne ag súil go gcuirfeadh Liatroim an oiread san d'iarracht isteach agus an taispeántas chomh maith acu san. Buachaillí Mhaigh Eo, ní bheidh siad róshásta leis sin ach féach go bhfuil leath eile le dul anso istigh. Gan dabht an báide a tháinig sé díreach ansan sa chéad leath, Colm Martin leis an ceann do chontae Liatroma. Bhíodar chun cinn ansan, Karl McDermott ag imirt nótála acu le 3 phointe, Gavin O'Hagan le 2 phointe, an báide ó Mhaigh Eo ó Brian Morley, cúpla scór ó Shane Boland agus Eoin Delaney. Ach fágann sé sin go bhfuil na foirne cothrom anso ag leath ama, 1-8 aige Maigh Eo, 1-8 aige Liatroim. Beimid thar n-ais anso leis an dara leath go gairid. Agus an seilbh i gcónaí aige Maigh Eo anso. Brian Morley. Brian Morley ag tabhairt fén sprioc. Bhfuil sé sin buailte thairis an trasnán aige? Tá. Pas iontach anso. Deis scórála anso anois acu. É sin buailte isteach ar imeall an chearnóig agus bhfuil deis acu ar bháide? Tá! Agus báide fachta ansan aige Contae Liatroma. É sin 3 phointe gabh mo leithscéal aige Maigh Eo. Liatroim anois ag dul ar an ionsaí. Iarracht mhór millteach ansan ó lár pháirce. Bhfuil sí sin seolta thairis an trasnán? Tá, agus cad é anois? Maigh Eo agus Jason Coyne, í sin seolta isteach ansan aige Jason, deis ar bháide anso aige Mhaigh Eo agus é sin buailte agus deis aige Brian Morley. Ní dhein sé aon dearúd. Agus sliotar ag dul, é buailte amach anois aige go Karl McDermott. Deis anso aige Karl McDermott, é sin buailte isteach aige Karl. Bhfuil sé sin seolta thairis an trasnán? Tá, a bhuachaill, agus anois. Ach seo fear atá ag fás isteach sa chluiche, Martin Feeney, agus é sin buailte isteach ansan aige Conor Byrne, Conor Byrne, chuir sé iarracht ar fóraoil ansan 10 neomataí nó mar sin ó shin. Ach ní hé Ben atá ag teacht amach leis ach captaen na foirne Liam Martin go Karl McDermott. Fuair sé an dá scór deireanach ansan, pointe eile fachta aige. Tá an fear seo ag. Sea, agus sinn ullamh chun tús a chur leis an dara leath seo, agus cé a cheapfadh é, 7 in aghaidh 1 an praghas a bhí ar Liatroim ag tús an lae, ach féach go bhfuil siad cothrom anso i bPáirc Mhic Éil. Gan dabht, buaiteoirí an chluiche seo, cáilithe don gcluiche ceannais a bheidh ar siúl an deireadh seachtaine seo caite. Ach níl socruithe cinnte do san agus í sin caite isteach aige an réiteoir agus é buaite san aige Maigh Eo. Iad san ag dul ar an ionsaí. Adrian Phillips, breá leis siúd dul ar ruathar ach níl sé ábalta dul i bhfad mar tá sé stadta ansan aige Enda Martin. Sin buailte anois go Cian French, gan dabht ní raibh sé ainmnithe chun tosnú do Liatroim. Fuair sé pointe ansan sa chéad leath, siar go Ben Murray ach iarracht le Ben ansan, blocáilte síos Stephen Goldrick cé go bhfuil uimhir 15 á chaitheamh aige ar a dhrom. Tá sé thiar ansan ag cabhrú lena cúlaithe agus an modh díreach á úsáid aige Liatroim mar a dheineadar go mion minic sa chéad leath. Léite go maith ansan aige captaen foireann Mhaigh Eo Stephen Coyne air sin. Agus Maigh Eo anois ag dul ar an ionsaí agus an modh díreach á úsáid acu san agus iad san ag iarraidh Eoin Delaney a aimsiú agus déanta go maith aige Eoin pas ansan agus bhí sé ag iarraidh Adrian Phillips a aimsiú. Ach féach go raibh cosantóirí Contae Liatroma ina dhúiseacht, ach go háirid Martin Feeney, an-chluiche á imirt aige Martin. Ach níor oibrigh an pas san amach agus an modh díreach anois ó Mhaigh Eo, bhfuil deis acu san ar bháide, ach sin sár-chosantóireacht ansan aige Paul Early ansan, an t-ógánach ansan istigh. Bhí sé fé bhrú is caithfidh sé a bheith cúramach mar go nochtadh cárta buí air sa chéad leath. Ach an-choimhlint agus an-bhattle idir é féin agus Jason Coyne ansan istigh. Jason gan dabht. An-chuid den liathróid feicthe aige siúd sa chéad leath. Ach díreach mar a dhein a fear sa chéad leath, Michael O'Brien, buaileadh sliotar suas na páirce. Ach léite aige Cathal Freeman air sin, fear eile atá ag imirt an-mhaith do Mhaigh Eo. Cathal anois ag teacht amach leis an sliotar. An dtabharfaidh sé fé scór anso? Cóir na gaoithe aige Maigh Eo agus neart na gaoithe ansan ag ardach ábhairín ach an iarracht san, bhí an faid aige ach ní raibh an cruinneas ag an bhfear céanna. Mar sin an iarracht san imithe ar fóraoil. Fanann an scór mar a bhí. Buailte amach anso anois agus cé a bhuafaidh seilbh air sin féna bhun? Bhí Seán Kenny. Agus é faighte aige Seán Kenny siar ansan go dtí Seán Mulroy, Seán Mulroy ag tabhairt fén sprioc ach féach air sin, an chéad iarracht ar scóranna aige Maigh Eo sa chéad leath agus iad ar fad imithe ar fóraoil. Michael O'Brien. Buailte ansan ach féna bhun san tá Seán Regan. Ach brú diamhair á chur aige ar Seán ansan agus an sliotar caillte aige. Mbeidh Liatroim ábalta seilbh a fháilt ar an sliotar agus é faighte ansan aige ag Enda Martin. Enda ag dul leis agus deis scórála anso aige Enda. Ach tháinig David Kenny trasna air ansan leis an camán agus dhein sé sárbhlocáil ansan chun iarracht le Enda Martin a stadadh ach fós féach go bhfuil an seilbh deacair an seilbh a dh'fháilt ar an sliotar anso ach na coinníollacha dromchla na páirce mar a bhíos a rá. Trom go maith, an sliotar sleamhain ach seo chugainn anois Maigh Eo agus ruathar á ndéanamh acu san agus an modh díreach á dh'úsáid acu. É sin buailte isteach sa spás ansan. Chomh fada le Jason Coyne, Gary Nolan a thug an pas ansan do Jason ach lag-iarracht eile agus deinimse amach go b'in é an cheathrú iarracht atá imithe ar fóraoil ansan sa dara leath ó Mhaigh Eo, na scóranna mar a bhí, 1-8 le 1-8. Michael O'Brien amach go lár páirce leis sin agus é sin faighte anois aige Karl McDermott. Fuair sé 3 phointe sa chéad leath, mbeidh sé ábalta an ceathrú pointe a aimsiú? É sin imithe isteach i mbéal an bháide agus ansan ar an dara iarracht Gerard Kelly, calaois déanta air siúd ach féach ansan go raibh sé sin dainséarach ach sin é an stíl atá aige Contae Liatroma ó thús an chluiche, iad ag iarraidh an sliotar san a thabhairt isteach go Conor Byrne agus go Colm Martin. D'oibrigh sé sa chéad leath, báide ó Colm Martin, ach bhí Gerard Kelly ina dhúiseacht an babhta san. Ach chuaigh sé sin isteach ansan ó Karl McDermott, thit sé isteach ansan in imeall na cearnóige. Ach Gerard Kelly ansan, deir an réiteoir go mbuailfeadh leis an camán é. Tá sé ábalta leanúint ar aghaidh. Fear Naomh Tomás san gaoth san, neart na gaoithe. Ag ardach ábhairín anso, cóir na gaoithe aige Maigh Eo, ach déanta go maith ansan aige Liatroim agus an tseilbh arís aige Martin Feeney. Cad é mar chluiche atá á imirt aige Martin, é fós ag dul chun cinn, 40 slat amach anois agus é d'iarraidh French a aimsiú leis sin. Pas anois amach go Seán Regan. Seán Regan suas feadh na taobhlíne ach féach cé chomh sleamhain is atá an pháirc chéanna Adrian Phillips ansan. Shleamhnaigh sé ansan gan aon imirt chailíseach déanta ar Adrian. Ach anois seilbh aige Enda Martin air sin. Deir an réiteoir go bhfuil calaois ansan géillte aige Shane Boland ar Enda. Agus an bhfuil deis scóráilte anso aige Karl McDermott? Agus is dóigh liom go bhfuil cúpla méadar tógtha sa bhreis ansan ag Karl McDermott. Ní bheidh cleas Mhaigh Eo sásta leis sin ach amuigh ar an taobhlíne anois a rá leis, Seo leat siar, a bhuachaill. Agus é is dócha 8 slat nó mar sin laistigh dá leath féin. Amuigh ar an taobhlíne a rá leis cúlú siar ábhairín eile. Beagnach sé neomat imithe anso sa chéad leath. Gan aon scór fós faighte sa chéad leath. Sin buaite ansan ag Karl McDermott. Ní bheidh an cruinneas aige ach thit sí sin i mbéal an bháide. Bhfuil deis scórála anso ag Liatroim? Níl mar go bhfuil líne lánchúil Mhaigh Eo ina dhúiseacht agus Gary Nolan anois ag teacht amach leis an sliotar. Gary ach é sin hocálta ansan agus déanta go maith aige Conor Byrne air. Ach é faighte ar an dara iarracht aige Gary ach sin sárobair ansan ó thosaithe Liatroma agus deis scórála ansan acu san anois agus Cian French ag tabhairt fén sprioc. Bhfuil sé sin buailte go maith aige? Tá, a deir an maor cúil agus anois buachaillí na cuairteoirí Contae Liatroma imithe chun cinn. 1-9 ar chlár an scóir acu san agus an chéad iarracht seolta thairis an trasnán acu san don dara leath. Ach tháinig sé sin ar fad ón mbrú a chuireadar ar Gary Nolan. Ach féach anois go bhfuil an lámh in uachtar anso aige Liatroim i láthair na huaire. Ceannasaíocht acu san agus a báideoir Michael O'Brien ag teacht amach. Michael anois ar líne 40 slat féin. Agus ansan má tá sibh ag féachaint air bhí gortú fola ag cur amach do Colm Morton sa chéad leath mar sin bhí air a gheansaí a athrú. Uimhir 12 a bhí air aige thús an chluiche ach anois tá sé ag caitheamh idir 28 agus deis anso ach féach ansan thiar arís agus sár dara leath á n-imirt san aige Gary Nolan. É sin buailte amach anois aige Seán Mulroy, Seán Mulroy ag tabhairt an sliotar amach ach féach air sin, sin sár-chosaint aon bhabhta amháin eile ó Colm Morton. An clogad dearg dá chaitheamh aige siúd agus é fós ag treabhadh leis. Ach seo chugainn arís Maigh Eo ag teacht amach leis, Seán Mulroy. Gabh mo leithscéal, ní hé Seán a bhí ann ach Cathal Freeman an babhta san. Ach é sin tite isteach ansan agus an bhfuil sí sin imithe isteach i bpáide? Tá iarracht mhór millteach ansan ó Mícheál O'Brien, gabh mo leithscéal ó Cathal Freeman, ní ag tabhairt fé bháide a bhí sé ach shleamhnaigh an sliotar san ó Michael O'Brien agus ní bheidh sé sásta leis sin. Agus Maigh Eo anois imithe chun cinn, Cathal Freeman leis an báide, cé cheapfadh é, ach cad é mar coimhlint atá anso againn i bPáirc Mhic Éil. Adrian Phillips anois agus bhfuil deis scórála eile anso aige Maigh Eo. Maigh Eo ag lorg do poc saor ansan ach deir an réiteoir ná raibh aon chalaois déanta ach seilbh ar an sliotar faighte acu. Seán Kenny an babhta Seán Kenny ag tabhairt fén sprioc i bhfad níosa bhfearr ansan ó Mhaigh Eo é sin seolta thairis an trasnán agus 1-1 istigh laistigh d'aon neomat amháin faighte ansan aige Contae Mhaigh Eo. Agus iad san chun cinn anois, 2-8 le 1-9. 2-8 sin 14 phointe, 1-9 sin 12 phointe. Sea, gabh mo leithscéal 2-9 atá ag Maigh Eo gan dabht mar fuaireadar an pointe ansan. Is címid anso go bhfuil duine d'imreoirí Contae Liatroma sínte, cóir leighis á chur air siúd agus is dóigh linn go b'é Martin Feeney, fear go bhfuilim ana-thógtha le. Imríonn sé sin a chuid iomána le Cluain Fhinn thuas i Liatroma ach tá sé ag imirt ana-mhaith sa chéad leath agus sa dara leath. Agus beidh bainisteoir Liatroim, Olcan Conway, ag súil go mbeidh sé ábalta fanacht ar an bpáirc. Ach sea, 3 phointe idir na foirne. Sea, an cuma air go bhfuil Martin ceart go leor agus leanóidh sé ar aghaidh. Tá seo buailte anois aige Karl McDermott. Níl sé chomh pointeáilte is a bhí sé sa chéad leath. An iarracht san imithe ar fóraoil ó Karl, mar sin fanann an scór mar a bhí. Thart ar 45 neomat imithe anseo anois. Shane Boland ag lorg don sliotar agus é faighte aige Shane. É sin buailte feadh na talún aige agus déanta go maith ansan ag Adrian Phillips do Mhaigh Eo. Adrian Phillips, breá leis siúd an sliotar a thabhairt chun cinn. Casann sé timpeall an babhta seo deis scórála eile anseo aige Maigh Eo. Bhfuil sí sin buailte isteach? Tá sí buailte isteach ach níl an cruinneas acu inniu. Fós féin tá siad chun cinn. Michael O'Brien, ní bheidh sé sásta leis an botún a dhein sé cúpla neomat ó shin an t-ógánach. Caithfidh sé dearúd a dhéanamh ar an botún san agus leanúint ar aghaidh agus címid ansan Martin Feeney. Calaois déanta ar Mhartin. Agus beidh Karl McDermott acu amach chun í seo a thógaint aon bhabhta amháin eile agus neart na gaoithe ag ardach i gcónaí, an ghaoth céanna ag neartú, ag dul ó neart go neart. Agus siad buachaillí Liatroim athá ina choinne anso. Címid Karl anois, 3 phointe sa chéad leath. Sé iarracht ar fóraoil cúpla neomat ó shin. Níl cuma na maitheasa ar an gceann san, níl an faid aici, níl an cruinneas aici. Ach tá sí sin anois aige Colm Morton, báide go dtí so faighte aige Colm. Téann sé siar leis anois chomh fada le Gavin O'Hagan, Gavin O'Hagan ag tabhairt fén sprioc ach lag-iarracht ansan ó Ghavin agus an iarracht san anois imithe ar fóraoil. An scór mar a bhí, mar sin, 2-9 le 1-9. Contae Mhaigh Eo chun cinn. Sin buailte siar anois agus Maigh Eo. Ted Jason Coyne. Agus Jason Coyne a déarfainn ag tabhairt fén sprioc ach calaois déanta ar Jason. Agus poc saor a bheidh ann. Bheifeá ag súil go gcuirfeadh Shane Boland í seo thairis an trasnán. Is címid ansan ionadaí ullamh chun teacht chun páirce do Mhaigh Eo agus é sin seolta thairis an trasnán ansan ag Shane Boland ach címid go bhfuil Liam Lavin ullamh chun teacht go páirce do Mhaigh Eo. Ach iarracht amháin eile imithe ar fóraoil ó Mhaigh Eo an babhta san. Tá brón orm má tá an pictiúr caillte agaibh go dtí so, déanfaimid na haon iarracht é a dh'fháilt thar n-ais ach címid mar a bhíos a rá libh, Liam Lavin ag teacht chun páirce ansan do Jason Coyne. Calaois ansan géillte aon bhabhta amháin eile ag cosantóirí Liatroma agus an lámh in uachtar is ceannasaíocht ar fud na páirce anois ag Maigh Eo. Agus Shane Boland, deis scórála eile aige siúd. Pointe faighte aige cúpla neomat ó shin. Shane Boland anois ag tabhairt fén sprioc, é sin buailte aige Shane, ní dhéanfaidh sé aon dearúd leis an iarracht san agus anois bearna de chúig phointe idir na foirne. Liatroim anois agus scór ag teastáilt uathu san. Seilbh ar an sliotar faighte aige David Kenny, é sin buailte amach aige chomh fada le Cathal Freeman, is é siúd a fuair an báide agus b'fhéidir báide cinniúnach do Mhaigh Eo. Ach seilbh ar an sliotar anois aige Eoin Delaney, 2 phointe sa chéad leath. Brú á chur ar Eoin ach é faighte aige ar an dara iarracht ach é sin seolta thairis. Ansan ar imeall na cearnóige aige an báideoir tagtha amach chun é sin a dh'fháilt ach deis anois aige Shane Boland. Ní raibh éinne timpeall air agus Micheál O'Brien tháinig sé amach den sliotar an dara bhabhta ach Shane Boland má thugann tú aon deis dho siúd aimseoidh sé pointí dhuit, aimseoidh sé báidí dhuit agus sin báide den scoth ansan aige Shane Boland ach címid anso imreoirí ullamh chun teacht chun páirce do Chontae Liatroma, James McNoble ag teacht isteach. James McNabola replaces number 6, Liam Morton. Tagtha isteach in áit Liam Morton. Number 25, Zach Moradi replaces number 13, Gavin O'Hagan. Agus Zach Moradi tagtha isteach do Gavin Hagan. Number 11, Jamie Ward replaces number 26, Cian French. Sea, Cian French, ní raibh sé ainmnithe chun tosnú ag tús na seachtaine. Sé Jamie Ward a bhí ainmnithe chun tosnú agus é siúd teachta isteach anois. Mar sin, James McNoble, Zach Moradi agus Jamie Ward tagtha chun páirce do bhuachaillí Liatroim. Michael O'Brien anois. 8 pointe idir na foirne, mar a bhíos a rá, máistreacht anois aige Maigh Eo ar fuaid na páirce, Seán Kenny ag tabhairt fén sprioc, bhfaigh sé seilbh ar an bpoc amach ansan ó Mícheál O'Brien agus sin sár-imirt ansan ó Seán Kenny, é seolta thairis an trasnán agus fágann sé anois go bhfuil 9 bpointe idir na foirne. Is ag briseadh uisce anseo i bPáirc Mhic Éil i láthair na huaire. Ach Maigh Eo, beidh siad breá sásta leis an slí go bhfuil an tús déanta acusan go dtí an dara leath. 3-12 anois ar chlár an scór acusan, na báidí gan dabht, ceann sa chéad leath ó Bhrian Morley, ceann sa dara leath Cathal Freeman ach ní raibh an báideoir Michael O'Brien sásta leis an iarracht a dhein sé siúd ar an sábháilt san. Iarracht mhór millteach amach ó Cathal Freeman. Bhí sé d'iarraidh duine éigin sa líne lántosach a dh'aimsiú ach. Tá an sliotar sleamhain, bhíos á rá san libh, agus thit sí ó lámha le Mícheál O'Brien agus isteach sa bháide agus ansan díreach roimis an brisce don uisce b'é uimhir 11 Shane Boland a fuair an báide arís do Mhaigh Eo ach seans i gcónaí ag cluiche iomána aige Liatroim teacht siar anso, tá 15 nóimeat eadarthu san agus deireadh an chluiche. Is címid anso. Bhí a gcraiceann ar lasadh an deireadh seachtaine seo caite tar éis an briseadh uisce sa dara leath. Is címid ansan Olcan Conway ag tabhairt treoir dá bhfoireann. Ach an mbeidh éirí aniar Lazarus iontu? Iad go mór laistiar anso sa dara leath, 3-12 anois ar chlár an scóir aige Maigh Eo, 1-9 aige Liatroim gan ach scór amháin faighte acu sa dara leath. Ach na coinníollacha na coinne is dócha is féidir leat é sin a rá mar go bhfuil siad ag imirt i gcoinnibh na gaoithe. Seo chugainn anois Maigh Eo aon bhabhta amháin eile. Agus é chomh deacair ar Contae Liatroma seilbh a dh'fháilt ar an sliotar ansan timpeall ar lár na páirce ach é déanta aige Ben Murray ach pas neafaiseach go maith tugtha uaidh aige Ben ach é fachta thar n-ais aige ar an dara iarracht. Babhta níosa bhfearr é d'iarraidh Colm Morton a dh'aimsiú. Níor aimsigh sé Colm ach féach air seo chosantóirí Mhaigh Eo agus a fear ach go háirid, Gary Nolan ag imirt nótála sa dara leath. Pas ansan seolta aige go Brian Morley, báide sa chéad leath ó Bhrian ach féach air sin, sin sár-chosaint ansan ó Stephen Goldrick. Uimhir 15 á chaitheamh aige Stephen. Ach chuir sé an iomarca brú ansan ar Bhrian nuair a bhí Brian ag tabhairt fén sprioc. Ionadaí ullamh chun teacht chun páirce do Mhaigh Eo anois. Cormac Phillips ar dhuine acu san, ach cinnteoidh mé cé dó a bheidh Cormac ag teacht isteach nuair a bheidh a fhios agam. Seán Regan anois. Drochphas scaoilte uaidh aige Seán. Enda Morton anois agus é siúd ag dul ar ruathar. Enda ag dul chun cinn, é siúd 30 slat amach ón mbáide ach deir an réiteoir go raibh calaois déanta ar Enda babhta san. Bhí riail an bhuntáiste is dóigh liom á thabhairt aige nó an bhfuil calaois déanta aige ceann d'imreoirí contae Mhaigh Eo agus poc saor amach a bheidh ann. Sea, címid ansan Cormac Phillips ag teacht isteach in áit Eoin Delaney, 2 phointe maith aige Eoin sa chéad leath. Ach an cuma ar an scéal go mbeidh an lá le buachaillí Mhaigh Eo so. Sin buailte isteach iarracht mhór millteach agus d'fhéadfadh an sliotar dul in aon áit an babhta san agus deir an maor cúil ansan istigh, cíonn sibh go bhfuil an láimh ardaithe aige, deir sé sin go mbuail sé i gcoinnibh camán do cheann d'imreoirí Contae Liatroma ar deireadh, mar sin, poc 65 méadar a bheidh ann agus bhraithfeá an ghaoth anois anso thuas sa seastán i bPáirc Mhic Éil i gCaisleán an Bharraigh. Agus b'fhéidir go bhfuil an t-ádh le Maigh Eo gur i gcoinne na gaoithe go rabhadar san sa chéad leath. Gan dabht bhí na foirne cothrom, 1-8 an taobh ag leath ama. Ach gan ach pointe amháin faighte aige Liatroim ó shin. Agus iarracht eile anso aige Maigh Eo, bhfuil sí sin seolta thar an trasnán. Lag-iarracht eile ó Seán Kenny, ní bheidh sé sásta leis sin. Ach mar a bhíos a rá, gan ach pointe amháin faighte aige sna cuairteoirí anso sa dara leath. Fágann sé sin go bhfuil 2-4 faighte aige buachaillí Mhaigh Eo sa leath céanna. Agus iad chun cinn i gcónaí anso anois. Agus an cuma orthu go mbeidh siad san sa chluiche ceannais an deireadh seachtaine seo chugainn agus iarracht eile ansan ó Mhaigh Eo ach í sin seolta arís ar chlé agus ar fóraoil. Ach tá scóranna ag teastáilt ó Contae Liatroma, níl aon dabht fé san. Buailte síos anso anois agus é faighte aige Liatroim agus cé eile ach Martin Feeney ag teacht amach leis an sliotar an babhta san ach cé eile ach Gary Nolan ag cur stad leis agus é sin buailte suas na páirce ansan aige Gary Nolan. Agus déanta go maith ansan ag an t-ionadaí a tháinig chun páirce, Liam Lavin. Liam ag bualadh an sliotar isteach ansan go Shane Boland fan na talún ag cuimhneamh ar bháide gan dabht nuair atá an dromchla na páirce chomh sleamhain cnéad ná thabharfá fé ach féach go raibh an t-ógánach sa bháide maith a dhóthain do Michael O'Brien. Seán O'Riordan replaces number 15, Stephen Goldrick. Sea, is címid ionadaí eile ag teacht chun páirce, Seán Ó Ríordáin, ní an file ach an t-iománaí ó an iománaí ó Chontae Liatroma é siúd ag teacht isteach ansan in áit Stephen Goldrick agus ionadaí eile ag teacht chun páirce do Mhaigh Eo, Cian, gabh mo leithscéal ní hé Cian Mallon, Brian Hunt ag teacht isteach ansan do Seán Mulroy. Gan dabht bhí. Mheasas féin go raibh Brian Hunt chun tosnú inniu, is dóigh liom go dtosnaigh sé an deireadh seachtaine seo caite i gcoinne Muineacháin ach é tagtha chun páirce ansan. Beidh Seán sásta lena chuid go dtí so. Maigh Eo go mór chun cinn anso sa dara leath agus é sin seolta thairis an trasnán, pointe amháin eile faighte anso ag Maigh Eo. Fágann sé sin anois go bhfuil 3-13 ar chlár scór acu san. Gan ach 1-9 ag Liatroim, beidh siad díomách leis an taispeántas atá tugtha uathu sa dara leath. Ach féach ar ní féidir leo seilbh a dh'fháilt ar an sliotar ansan i lár páirce, cé go bhfuil na haon iarracht á dhéanamh aige David McGovern dhóibh an lántaca. Agus é ag lorg don sliotar thar n-ais, é faighte thar n-ais aige ach an mbeidh sé ábalta é sin a dh'ardú chun talaimh? Gan dabht nuair a bhíonn dromchla na páirce chomh trom, tá sé deacair an scil san a smachtú agus an sliotar a smachtú. Cathal Freeman, báide go dtí so aige siúd. É sin seolta isteach aige ach seo fear atá ag imirt ana-mhaith ar fad do Chontae Liatroma, Paul Early. Bhí ana-choimhlint idir é féin agus Jason Coyne ansan sa chéad leath agus sa dara leath. Ach an réiteoir anois, Richie Fitzsimons, ag dul chun cainte ansan le Shane Boland agus cárta buí nochtaithe ar Shane. Agus Michael O'Brien tagtha amach anois. Agus é sin buailte íseal aige, ach cé thiocfaidh amach chun í sin a dh'fháilt? Seán Kenny an babhta so. Ach brú á chur ansan aige Karl McDermott ar Seán agus Karl a d'iarraidh an sliotar ansan a dh'ardach ón talamh ach níl sé ábalta é sin a dhéanamh agus imirt chailíseach ansan is dóigh liom go ndeineadh calaois ansan ar Liam Lavin. Deis scórála eile a bheidh anso do Mhaigh Eo agus do Seán Kenny agus leis an ghaoth laistiar de. Agus cumhacht na gaoithe neartaithe anso go mórmhór sa dara leath agus an ghaoth san i bhfabhar buachaillí na háite Mhaigh Eo ach gan dabht mar a bhíos a rá go b'iad san rogha na coitiantachta leis na geallghlacadóirí. É sin buailte isteach aige, an mbeidh a faid aige, an mbeidh a cruinneas aige, féach go bhfuil a bhuachaill. Pointe amháin eile agus slad á dhéanamh aige Maigh Eo anso sa dara leath. Scóranna ag teastáilt go tiubh tapaidh anso ó bhuachaillí Liatroma. Ach an mbeidh siad ábalta na scóranna san a dh'aimsiú, iad imithe fada arís aon bhabhta amháin eile leis sin. Ach í sin seolta thairis an taobhlíne. Sa bpáirc sleasa anso do Mhaigh Eo. Cuma na maitheasa air sin agus beidh sé seo dainséarach, é sin seolta isteach anso agus deis anois aige Lavin é sin a d'iarraidh an sliotar a smachtú ach scoir an sliotar ón gcamán thairis an taobhlíne. Poc amach eile a bheidh ann anso. do Michael O'Brien. Agus é sin buailte ansan go dtí an t-imreoir lár páirce, Adrian Phillips, a chéad scór den dtráthnóna faighte aige siúd agus é ábhairín anois róshimplí do bhuachaillí Mhaigh Eo. Ach ní dóigh liomsa go raibh éinne ag súil go mbuafadh Liatroim anso tráthnóna. Cad é mar thaispeántas a bhí acu sa chéad leath. Ach mar a bhíos a rá, cumhacht na gaoithe neartaithe ansan agus David Goldrick ag lorg don tsliotar an babhta san ach féach go bhfuil ceannasaíocht iomlán acu ar lár pháirce anois Contae Mhaigh Eo. Adrian Phillips, bhí sé díreach tar éis pointe a dh'fháilt cúpla neomat ó shin ach an babhta san é sin imithe ar fóraoil aon bhabhta amháin eile ach fágann sé sin fós go bhfuil 3-15 ar chlár scóir aige buachaillí na háite. Sin cheithre phointe agus 20, 1, 9 aige Liatroim gan acu ach an t-aon phointe amháin sa dara leath. Agus is anso go bhfuil siad ag cailliúint seilbh ar an sliotar i lár páirce ach déanta i bhfad níosa bhfearr acu an babhta san agus déanta go maith aige Enda Martin. Enda Martin ag bualadh an tsliotair amach ansan chomh fada le Conor Byrne. Fuair sé pointe sa chéad leath Conor isteach ansan go dtí an t-ionadaí Seán Ó Ríordáin, an Ríordánach. Bhfuil sé siúd ag tabhairt fén sprioc? Is dócha go raibh, ach é blocálta síos agus é sin tógtha tapaidh ansan aige Liatroim. Seilbh anois aige Conor Byrne agus é siúd ag treabhadh leis. Beidh sé sin ag cuimhneamh ar bháide mar báidí atá ag teastáilt uaidh san. Pléasc de ghualainn fachta aige ach deir an réiteoir ná raibh sí sin, ná bhuaileadar gualainn i gcoinne gualainn. Agus féach ansan Conor Byrne, a bhuachaill. Sin fathach fir ansan istigh ar imeall an chearnóige agus táimse a rá leat má fuair sé siúd pléasc de ghualainn agus má bhraitheann sé sin é, caithfidh gur pléasc le dealramh a fuair an fear céanna. Cóir leighis fós á chur ansan ar Chonor Byrne. Agus deis scórála anseo ag Liatroim agus géarghá leo leis na scóranna céanna, McDermott ag ardach an sliotar agus á mbualadh díreach i gceart agus thairis an trasnán. An dara pointe den dara leath fachta ag Liatroim. Ach ábhairín déanach anois sa chluiche chun teacht aniar a dhéanamh. Gerard Kelly, é sin buailte fada aige Gerard, is iarracht mór millteach ó Gerard agus í sin tite istigh ansan ar imeall na cearnóige agus bhfuil deis scórála eile aige Mhaigh Eo ach féach air seo, sárchosaint arís ó líne lánchúil Liatroma. Iad a d'iarraidh ag teacht amach leis ach má bhí sárimirt acu ansan bhí sárimirt leis ó thosaithe Mhaigh Eo. Ná scaoil amach iad agus ná scaoil leis an sliotar dul amach agus deis scórála eile a bheidh anso. Déanaim amach gurb é Shane Boland a thiocfaidh trasna chun í seo a thógaint. Beirt ionadaí eile ag prapáil chun teacht isteach chun páirce, Conor Murray agus Daniel Horan. Amach gurb é Daniel a tiocfaidh sé sin isteach i lár páirce, is dócha. Deis scórála eile anseo aige Shane Boland agus an báide iontach a fuair sé an tríú bháide do Mhaigh Eo. Shane Boland á shocrú féin é ag tabhairt fén sprioc agus é sin buailte ansan aige Shane agus cuma na maitheasa air sin agus í seolta thairis an trasnán aige. Buailte amach ansan aige Michael O'Brien agus sé an modh díreach go mhaith le Michael a dh'úsáid seachas an botún san. Ó iarracht le Cathal Freeman, fear céanna seilbh ar an sliotar aige siúd. Tá imeartha go maith aige ach seo chugainn Maigh Eo arís agus tá siad san ag lorg do breis scóranna. Bí cinnte de san, Cormac Phillips an t-ionadaí a tháinig isteach ansan ach uillinn géar a bhí ansan agus an iarracht san seolta agus í seolta ar fóraoil aige. Ach címid anso anois. Number 19, Daniel Horan replaces number 5, Sean Regan. Sea, Daniel Horan tagtha isteach ansan in áit Sean Regan. Agus ní fada uainn anois go dtiocfaidh Conor Murray isteach ar an bpáirc chomh maith. Sin buailte amach an babhta amháin eile aige Michael O'Brien. Aaron McDermott féna bhun san ach ní raibh sé ábalta smacht a choimeád ar an sliotar. Chuaigh sí thairis an taobhlíne, poc sleasa. Deir an réiteoir go mbuail sé i gcoinnibh camán. Do mhuintir Mhaigh Eo go deireanach, Conor O'Byrne anois ach Conor Byrne gabh mo leithscéal ach é sin tagtha domhain. Sin buailte anois chomh fada le Ben Murray. Agus seo chugainn Liatroim an mbeidh siad ábalta í seo a choimeád istigh agus déanta go maith ansan aige Jamie Ward. Bhí sé ábalta an sliotar a choimeád istigh ach ní raibh sé ábalta í a smachtú agus deis a chruthú do bháide agus seo chugainn anois Maigh Eo is David Kenny ag teacht amach leis. David Kenny, Seolann sliotar isteach ansan go dtí an t-ionadaí Liam Lavin ach díreach Liam a d'iarraidh smacht a choimeád ar an sliotar ach ní raibh sé ábalta san a dhéanamh agus calaois eile géillte aige tosaithe Mhaigh Eo, an calaois déanta ar Paul Earley an babhta san. Mar a bhíos a rá, ana-thógtha leis an taispeántas ó Paul Earley. Cé go bhfuair sé cárta buí ansan. sa chéad leath. Fuair sé cárta buí, níl aon dabht fé sa chéad leath, chuir sé sin fé brú ach címid ionadaí eile tagtha chun páirce. Cian Mallon anois, sin tagtha isteach go Karl McDermott. Seo chugainn Liatroim gan ach an dá phointe faighte acu sa dara leath. Beidh siad díomách leis an taispeántas san tar éis an taispeántas iontach a thugadar uathu sa chéad leath. An bháisteach ag titim anso i bPáirc Mhic Éil, Maigh Eo, Maigh Eo ag treabhadh leo i gcónaí, Lavin anois ach sin sárchosaint ansan agus ach fós féach air seo. Tá siad ag teacht ós na haon áit anso Maigh Eo, é sin seolta siar ansan go Shane Boland, é sin seolta thairis an trasnán ó Shane agus anois buachaillí na háite imithe go mór chun cinn, 3-17 ar chlár an scóir acusan, sin sé phointe is 20, 1-10 fós aige Liatroim agus dúbailt scóranna eatarthu, David Kenny ansan, léamh an dainséir agus é sin seolta aige go Adrian Phillips, pointe amháin go dtí so faighte aige Adrian, spás cruthaithe aige dho féin agus pas iontach faighte aige ó David Kenny, é sin seolta thairis an trasnán ó Adrian Phillips. 3-18 anois ar chlár an scóir agus ionadaí eile ag teacht chun páirce, sé John Cassidy atá ag teacht amach agus sé Conor Murray, mar a bhíos a rá, bhí sé ag prapáil le tamall ansan agus sé siúd atá tagtha isteach ina áit. Sinn ag teannadh le deireadh an chluiche anso. B'fhéidir ná rabhadar róshásta leis an taispeántas a thugadar uathu sa chéad leath. Beidh sé taispeántas leis an dara leath anso Mhaigh Eo agus Maigh Eo gan an scéal sin buailte amach aige Michael O'Brien ach é sin seolta ar fóraoil an iarracht san an babhta san ó Cormac Phillips. Ach ní chuirfidh sé sin isteach ná amach ar bhuachaillí Mhaigh Eo. É sin buailte amach anois. Feadh na páirce ach féach arís na haon poc amach atá buailte amach aige Michael O'Brien anso sa dara leath. Beagnach na haon cheann buaite aige Maigh Eo. Corey Scahill a d'iarraidh seilbh a choimeád ar sliotar ach triúr de chosantóirí Contae Liatroma timpeall air siúd. Agus é sin imithe thairis an taobhlíne a deir an maor atá ar an dtaobh so den bpáirc go mbuail sí sin. i gcoinne ceann d'imreoirí Mhaigh Eo go deireanach agus mar sin poc sleasa a bheidh ann do chontae Liatroma, Martin Feeney agus beidh sé siúd breá sásta leis an taispeántas atá tugtha uaidh aige siúd. Bhí sé an-mhaith sa chéad leath, an-mhaith sa dara leath. Siar ansan go Dave Gavran agus níl éinne istigh sa bháide ansan do chontae Liatroma. Bhí Michael O'Brien tagtha amach aon bhabhta amháin eile. Bhí deis ar bháide ansan aige Mhaigh Eo ach is thairis an trasnán a chuaigh iarracht ansan le Brian Morley is dóigh liom an babhta san. Agus anois 3-19 aige Maigh Eo, stad á dhéanamh acu anso sa dara leath. Pointe eile aimsithe arís acu. Fágann anois go bhfuil 3-20 ar chlár an scóir acu san. Agus chun a cheart a thabhairt do Liatroim, bhíodar sa chomórtas san, níl aon dabht faoi, go dtí, b'fhéidir, an briseadh uisce. Ach sé an báide is dócha a fuair Cathal Freeman. Leag sé sin an t-anam don fhoireann. Ach fios fós, níl siad ag tabhairt suas, iad ag treabhadh leo i gcónaí. Ach chomh deacair ar an liathróid san a smachtú agus é a thabhairt suas na páirce, Cormac Phillips anois. Siar a théann sé, chomh fada ansan le Seán Kenny. É sin buailte suas ansan ag Maigh Eo agus bhfuil deis anso anois aige Corey Scahill. É sin a dh'aimsiú agus calaois déanta ar Chorey ansan a deir an réiteoir. Mar sin, poc saor eile isteach a bheidh ann do Mhaigh Eo agus is dócha go b'é Shane Boland a thiocfaidh trasna chun é sin a thógaint. Agus sin é anois a bheidh Maigh Eo, beidh siad ag cuimhneamh ar Craobh na hÉireann a bhuachtaint, an rud is annamh is iontach is dócha go bhféadfá a rá. Shane Boland anois agus é sin ag tabhairt fén sprioc ach cóir na gaoithe aige Maigh Eo anso sa dara leath. Níl aon dabht faoi sin go gcabhraigh sé sin go mór leo. Iarracht eile anois ó Shane Boland agus é sin buailte aige agus é sin seolta thairis an trasnán agus anois rith an ráis le Maigh Eo anso sa dara leath. An scór anso i láthair na huaire, 3-21 ar chlár an scóir aige Maigh Eo, 1-10 aige Liatroim. Agus an poc amach tógtha aige Michael O'Brien agus bhfuil deis scórála anso aige Liatroim agus í sin buailte isteach ansan ag an t-ionadaí ach cad é mar chosaint aon bhabhta amháin eile ansan ó chosantóirí Mhaigh Eo. Ach fós níl an dainséar glanta. Cian Mallon ansan a d'iarraidh seilbh a dh'fháilt ar an sliotar ach é fachta anois ansan aige Zach Murady. Zach Murady ag tabhairt fén sprioc agus é sin buailte aige Zach. An tríú phointe don dara leath fachta anso aige Contae Liatroma. 1-11 ar chlár an scóir acu san. Pointe uimhir 1 ansan do Zach Murady. Ach féach ansan, cheithre nóimeat am breise atá sé ráite anso a bheidh againn i láthair na huaire agus Maigh Eo go mór go mór chun cinn i láthair na huaire. Agus an ceannasaíocht san acu ar fuaid na páirce ar fad, ach go háirid sa dara leath. Ach caithfear a rá, mar a bhíos a rá, cóch na gaoithe, neartaigh sí sin sa dara leath. Agus chabhraigh sé sin go mór leo, níl aon dabht faoi. Shane Boland anois, tabhairt fén sprioc. Ní raibh sé cruinn le cúpla iarracht ansan sa chéad leath. Tá an cruinneas aige anso sa dara leath agus arís cóir na gaoithe aige agus é sin seolta thairis an trasnán. 3 neomat uainn agus deireadh an chluiche anso agus cuma na maitheasa ar Mhaigh Eo agus ní dóigh liom go mbeidh aon teacht aniar anso i gcontae Mhaigh Eo, i gcontae Liatroma gabh mo leithscéal. Shane Boland ansan pléasc de ghuala fachta aige ach féach go raibh sé ábalta. an pléasc san a thógaint, ach fós tá sé chomh deacair ar Mhaigh Eo teacht suas na páirce leis an sliotar. Gabh mo leithscéal aige Liatroim teacht suas na páirce agus anois seilbh an babhta so aige Daniel Horan. Daniel Horan á seoladh san isteach ach is dóigh go raibh sí sin ar fóraoil. Sea go díreach, is ar fóraoil a théann sí agus fanann an scór mar a bhí, 3-22 so. I bPáirc Mhic Éil aige buachaillí na háite agus sin poc amach le dealramh san a d'iarraidh Martin Feeney a dh'aimsiú ach calaois déanta ar Mhartin ansan a deir an réiteoir Richie Fitzsimons. An calaois géillte aige tosaithe Mhaigh Eo. Ach beidh go leor le déanamh acu san leis an deireadh seachtaine seo chugainn. É sin buailte isteach anois aige Conor Byrne ach déanta go maith aige líne lánchúil Mhaigh Eo sa dara leath. Bhíodar. Dainséar ann na haon bhabhta sa chéad leath a dh'úsáid Liatroim an modh díreach. Ach féach go bhfuil léite go maith acu anois agus deis anois aige Liam Lavin ag tabhairt fén sprioc. Sé sin seolta thairis an trasnán aige. Tá, a deir an maor cúil. Ardóidh sé siúd an brat bán. Slad diamhair á dhéanamh aige Maigh Eo anso sa dara leath. Gan dabht ní raibh acu ach 1-9 ansan sa chéad leath. Ach 3-23 anois ar chlár an scóir acu san. 1-8 gabh mo leithscéal a bhí acu ag leath ama. Ach cóir na gaoithe mar a bhíos a rá. Neartaigh cumhacht na gaoithe anso sa dara leath, rud a chabhraigh leo go mór. Conor O'Byrne anois agus n'fheadar raibh sé siúd ag tabhairt fén sprioc. Ach címid anso an bhfaigheoidh buachaillí Liatroma an scór deireanach. James McNoble ansan agus é fós ag treabhadh leis agus í sin imithe trasna ansan agus bhfuil deis acu ar bháide. Riail an bhuntáiste á n-imirt ag an réiteoir a deir sé ansan. Mar sin calaois ansan, a poc saor gabh mo leithscéal, a bheidh ann agus beidh sé sin ann do Chontae Liatroma i dtreo deireadh an chluiche. Ach ní bheidh ansan ach an ní bheidh anso ach deis acu crot níosa bhfearr a chur ar an scór. An báisteach ag titim anois agus deinimse amach go b'é seo an iarracht deireanach a bheidh ag buachaillí Liatroma sa chluiche. An réiteoir anois ag dul chun cainte ansan. James McNoble atá sé ag dul chun cainte le, buachaill fear Liatroma. B'fhéidir go ndúirt sé rud éigint leis ach is acu san fós atá an poc saor. Is címid anso anois Jamie Ward a tháinig chun páirce ansan 10 neomat nó mar sin ó shin. É siúd a thabharfaidh fén sprioc. Nó a bhfágfaidh sé laistiar dhe. Déanfaidh, gabh mo leithscéal, sé an t-ionadaí eile anois, an Ríordánach, Seán Ó Ríordáin. Duine, beirt, triúr, ceathrar, cúigear, seisear thiar sa bháide ansan aige Maigh Eo. An Ríordánach, beidh sé ag cuimhneamh ar bháide ar bith, é sin buailte aige ach an-chosaint ansan istigh aige captaen na foirne Stephen Coyne agus é sin imithe thairis an taobhlíne ach buille maith a bhí ansan ón Ríordánach ach ní raibh sé ábalta é a sheoladh thairis an trasnán ach beidh deis aige anois aige nó gabh mo leithscéal ag tabhairt fé bháide a bhí sé is gan dabht bhí an ceart ar fad aige tabhairt fé bháide mar go bhfuil A fhoireann go mór laistiar anso anois agus cuirfidh sé seo isteach go imeall na cearnóige. Ní dhéanfaidh go raibh sé níos gaire leis. Sin buailte isteach ansan chomh fada le Colin Byrne ach é caillte aige Colin agus anois seo chugainn Maigh Eo. Ach féach cé chomh sleamhain is atá an sliotar ansan, fear iarthar Chorcaí, Ben Murray, a d'iarraidh seilbh a choimeád air sin. Ben á bhualadh ansan amach go Enda Martin. Enda anois ag fáilt seilbh ar an sliotar aon bhabhta amháin eile agus Enda ag treabhadh leis agus obair na gcapall á dhéanamh ansan aige Enda. Beirt timpeall air, bhfuil calaois géillte ansan aige cosantóirí Mhaigh Eo, níl a deir Richie Fitzsimons, lean ort a bhuachaill agus sin go díreach a dhéanann sé. Siar leis go dtí na chomhleacaithe ansan i lár páirce, Ben Murray, an modh díreach á úsáid aige Ben. Ach címid ansan, sin an imirt deireanach anso, anso i bPáirc Mhic Éil. Bua neafaiseach go maith anso aige Maigh Eo. Cé go raibh na foirne cothrom ag leath ama, 1-8 le 1-8, bhí rith an ráis le buachaillí na háite, Maigh Eo, anso sa dara leath. Báidí faighte ansan aige Cathal Freeman, ceann eile ó Shane Boland agus chun an cheart a thabhairt dóibh, bhíodar ábhairín níos fearr ná buachaillí Liatroma. Mar sin, siad san atá cáilithe do an cluiche ceannais an deireadh seachtaine seo chugainn. Sinn ag súil go mór leis an coimhlint san. An scór deireanach anso i bPáirc Mhic Éil, 3-22 aige Maigh Eo, 1-11 aige Liatroim. Maigh Eo cáilithe don gcluiche ceannais.